warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Lutfia Fauzia. Di sini saya akan uji praktikum tentang melatih nafas dalam dan batuk efektif pada pasien. Assalamualaikum Ade, selamat pagi. Perkenalkan, nama saya Perawat Lutfia Fauzia. Di sini saya akan membantu Ade untuk mengeluarkan sekret Ade. Mohon Ade untuk memperkenalkan nama terlebih dahulu dan tempat tanggal lahirnya. Nama Sulaika Pasa, tempat tanggal lahir Tasikmalaya, 19 Oktober 2006. Nanti prosedurnya Ade akan saya dudukkan, lalu nanti saya akan meminta Ade untuk nafas dalam selama 3 kali. Nanti yang ketiga kalinya Ade boleh mengeluarkannya pada sepotong pot. Lalu kalau begitu saya izin cuci tangan terlebih dahulu dan memakai sarung tangan. Ade masih sulit untuk mengeluarkan sekret. Saya boleh pasangkan pelangnya terlebih dahulu ya. Ade bisa mengambil nafas dalam, lagi, ambil lagi, ya lagi, boleh. Ibu bisa tidur lagi ya, agak enakan tidak? Baik Ade, tindakan sudah selesai. Jika Ade membutuhkan saya, bisa hubungi saya di ruang perawat. Nanti 10 menit lagi saya akan kembali ke sini untuk mengecek tekanan darah Ade. Apa ada yang ditanyakan? Tidak. Baik, kalau begitu semoga cepat sembuh. Saya pamit izin keluar ya.